بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, цул тӀаьхьа вай хӀара массарна а довза дезаш долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. Оцу жайнин цӀе сихьр а, оцу сихьран кхераме хилар, оцу сихьрах лар муха вала веза а, сихьр нагахь санна цхьана адамна динехь, оцу сихьранах и хьалха муха дала деза, кӀелхьара муха дала деза дуьйцуш жайна ду. حقيقة الساحر. И сихьр лелош волу стеган хьал муха лоруш ду? Бозбуунча вуй, цуьнан хьал муха лоруш ду? الساحر أخبث الناس نفسا. И бозбуунча, и сихьр лелош верг уггаре а боьха са долуш адам ду. وأردأهم طبعا. Уггар вон амал йолуш адам ду. وأذلهم عملا. Уггаре сийсаза хӀума лелош адам ду иза. وأظلمهم قلبا. Уггаре зуламе дог долуш адам ду иза. قال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййима аьлла-кх: لا يعمل السحر. Сихьр далур дац хьуна إلا مع الأنفس الخبيثة, боьхачу синошца бен, المناسبة لتلك الأرواح. И сихьр деш болчу нехан синошах тера долу. Оцу боьхачу синошца бен, яъни шайтӀанашкахула бен, Делах девлла долу жинашкахула бен далуш дац. Цаьргахула и деш хилча, тӀаккха и сихьр деш волчун са ду-кх церниг санна боьха. وقال أيضا, иштта юха аьлла хьуна Ибнул Къаййима: القلوب المظلمة, Ӏаьржа дегнаш дуй, هي محل الشياطين, шайтӀанаш хуьлуш меттиг ю хьуна. وبيوتهم, Ӏаьржа дегнаш шайтӀанашийн хӀусамаш ю. ومأواهم, шайтӀанаш буьйса йоккхуш, шайтӀанаша цигахь Ӏаш йолу меттиг ю хьуна Ӏаьржа дегнаш. الساحر أحمق الناس, бозбуунча, сихьр лелош верг уггар сонта стаг ву. وأقلهم عقلا, уггаре кӀезиг хьекъал долуш стаг ву иза. وأفسدهم فكرا, уггаре а телхина ойла йолу стаг ву иза. يقدم العاجلة على الآخرة. Эхарт дӀа а теттина, Ӏадда а дитина, хӀокху дуьнен чохь дерг дуй, и лехар хьалха даьккхинарг ву иза. لتحقيق مطامع وهمية في الحياة. ХӀокху дуьнен чохь и некъ ша лелийча, хир ду аьлла, хеташ долу, сатуьйсуш долу хӀумаш дац, уьш хилийта гӀерташ ву иза. ويقدم على عمل يعلم أن مصيره إلى النار. Иза бозбуунчо леладо цхьацца хӀуманаш, цунна шена а хаа хууш, и хӀумаш лелийча, ша жоьжахати чу гӀур вуй. قال ابن القيم رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййима аьлла-кх: قلما يتأتى السحر بدون نوع عبادة للشيطان. Сихьр дуй, бозбуунчалла, атта далуш дац шайтӀанна цхьа Ӏибадат ца дича, وتقرب له, шайтӀанна цхьа Ӏамал ца йича, шайтӀанна цхьа гӀуллакх ца дича, далуш дац. إما بذبح باسمه, я оцу шайтӀан цӀе а йоккхуш, цхьана дийнатан са долчу хӀуманна урс хьаькхна гӀуллакх дан дезаш ду цунна. أو بذبح يقصد به هو, я цунна дуьхьа аьлла урс хьакха дезаш ду цхьана хӀуманна. فيكون ذبحا لغير الله, тӀаккха иза АллахӀ воцчунна дуьхьа урс хьакхар хуьлу-кх. وبغير ذلك من أنواع الشرك والفسوق. Иштта кхидолу тайп-тайпана ширкаш дан дезаш хуьлу, Ӏеса хӀумаш лело дезаш хуьлу сихьр дечо. الساحر قريب من الشيطان. И бозбуунчалла лелош верг шайтӀан гергара адам ду иза. شبيه به في الإضرار بالخلق. И сихьр лелош верг адамашна бохамаш барна тӀехь, зенаш дарна тӀехь шайтӀанах тера ву. ШайтӀанийн Ӏалашо адамашна зенаш дар ю, сихьр деш верг адамашна зенаш деш ву. Оцу тӀехь и шиъ цхьаьна догӀу. قال الألوسي رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Алуси вац, цо аьлла-кх: الشياطين لا تعاون إلا الأشرار. ШайтӀанаш дуй, цара и сихьр дан гӀо деш дац хьуна вочу нахана бен. Муьлш бу и вон нах? المشبهين بهم في الخباثة والنجاسة. Боьхаллица, нажасашца шайх тарбеллаш буй, царна бен гӀо ца до шайтӀанаш. Яъни боьхаллица, нажасаца шайх тарбеллаш. Муха? قولا, шайн къамелашкахь, وفعلا, шаьш лелош долчу хӀуманна тӀехь, واعتقادا, шайн ойланашкахь. Шайн ойланашкахь, деган тешамашкахь, шаьш лелочу хӀуманашкахь, шайн къамелашкахь а шайх тарбелла, бехбеллаш буй, царна бен гӀо ца до шайтӀанаш. الساحر يتصف بأحقر الصفات التي يتصف بها البشر. Адамашна юккъехь хила йиш йолуш долу уггаре а сийсаз долу куцаш ду и сихьр дечеран. Уггаре а сийсаз долу куцаш церан ду. وهي الكذب. Цхьаъ делахь уьш пуьчбуьрч бу. Уггаре а сийсаз долу куц ду-кх иза. فيكذب على من يأتيه بالأخبار المزيفة. Шайна тӀевеанчунна харцдерг дуьйцу цара, шайгара кхолла а кхуллуш. كما قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара ма-аллара: فيكذبون معها 100 كذبة. Оцу бакъдолчу оцу цхьаннах 100 пуьчаш туху цара. Цхьана бакъдолчунах 100 пуьчаш буй, тӀе а тухий даржадо цара. متفق عليه. Барт хилла хьадис ду-кх. الساحر يتعالى على غيره بصفة الكبر. Сихьр лелош верг кураллица ша кхечарел лакхара хеташ хуьлу. Шен куралла хуьлу цуьнгахь, ша кхечарел лакхара хеташ. Хьажал, мел вон куц ду, уггаре сийсаз куцаш ду цуьнгахь. Пуьчаш боттар, харцдерг дийцар, куралла. وهو الوصف الذي أخرج إبليس من الجنة. И куралла, и бахьанехь сийлахь везачу АллахӀа и иблис ялсамани чуьра арадаьккхина бахьана ду. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа боху, ша маликашка аьллачу хенахь, Адаман ларам беш сужуд де аьлла. Цара сужуд дира, إلا إبليس, иблис доцчо. استكبر وكان من الكافرين. Дала шега дина долу омра дуй, и кхочуш ца деш, цунна куралла а йина, цунна дозалла а дина, керстанал динчарех хилира. Керстачарех хилира. الساحر يتبختر ويصعر خده للناس. И бозбуунчалла лелош верг нахана хьалха кураллаш лелош хуьлу, нахана хьалха шен юьхь сеттош лелаш хуьлу ца везаш. وهو أذل مخلوق للشيطان وأخوفه منه. Иза шайтӀана хьалха уггаре сийсаз хилла адам ду. ШайтӀанах уггаре чӀогӀа кхоьруш адам ду иза. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла ду: وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن. Нахана юкъахь цхьацца стегарий бара, джинашна юкъахь болу стегарий буй, цаьрга шаьш ларбар доьхуш. Цаьрга шаьш кӀелхьарбахар, Ӏалашбар доьхуш. فزادوهم رهقا. Амма цара уьш кхин а чӀогӀа кхерамехь совбехира. Кхин а чӀогӀа кхерамехь совбехира. فمن ذل للشيطان. Цундела нагахь муьлхха а цхьаъ шайтӀанна кӀел ваханехь, шайтӀанна охьатаьӀнехь, حقه أن يحقر. Цунна йогӀуш ю-кх и сийсазло. ШайтӀанна охьатаьӀнарг вуй, шайтӀанна кӀел ваханарг вуй, оцунна йогӀуш ю-кх и сийсазло. ويصعر من شأنه, цунах ца вашар ду-кх цунна догӀуш. Дика ду, кхидӀа. هل الساحر يعيش سعيدا؟ Хаттар ду кхузахь хӀоттийна. И бозбуунчалла, и сихьр лелош верг ирсе вехаш вуй хӀокху дуьнен чохь? الساحر يعيش شقيا في هذه الحياة. И бозбуунча хӀокху дуьненан дахарехь чӀогӀа декъаза вехаш ву иза. فارق سعادة الحياة, ирсечу дахарах къаьстина ву иза. Херадаьлла цунах ирсе дахар. وفقد حلاوة الدين, бусулба динан марзо дӀаяьлла цуьнгара. يكره سماع القرآن, Къуръане ладогӀар, Къуръан хазар ца деза цунна. ويخاف من الأذان, азан хезча и кхерало. قال سبحانه, цундела сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх: ومن أعرض عن ذكري, ша хьахаварх а, шен Къуръанах а, шен хьехамах а, ша тӀедиллинчух а букъ тоьхна дӀавирзинарг вуй, فإن له معيشة ضنكا, цунна хораме дахар хир ду, готта дахар хир ду цунна, ونحشره يوم القيامة أعمى, къематдийнахь оха иза бӀаьрзе а волуш маьхьшар майдана а валор ву. الساحر يقضي وقته بعيدا عن الناس لا يعاملهم ولا يتصل بهم. И бозбуунча, и сихьр деш верг вуй, иза даима а нахах юьстагӀваьлла, шен хан дӀакхоьхьуш хуьлу. Нахах юьстагӀваьлла, шен хан йоккхуш хуьлу и. Цаьрца цхьа а уьйраш ца лелайо цо. Цаьрца цхьа а юкъаметтигаш ца лелайо цо. إلا إذا طلب منه إعمال السحر. Шега сихьр де аьлча бен нахаца цхьа а юкъаметтиг ца лелайо цо. وإلحاق الضرر بالناس. Нахана цхьа зе дайтархьама нах шена тӀебаьхча, цхьа нахана зе де аьлча бен нахаца юкъаметтиг ца лелайо цо. Хьажа мел гӀо хьал ду цунна. ويصف شيخ الإسلام رحمه الله حال الساحر بقوله. Шайхул-Ислам Ибн Тайми вуй, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо и бозбуунча вуй, и сихьр лелош верг, цунна хьал дуьйцуш боху: ملابسا للنجاسات. Даим нажасаш чохь ву иза. Нажасаш ю цо лелош. معاشرا للكلاب. ЖӀаьлешца цхьаьна вехаш ву иза. يأوي إلى الحمامات والقمامين والمقابر والمزابل. Сихьр лелош волу стаг даим я хьаштагӀанаш чохь хуьлу иза, я оцу ваннеш чохь хуьлу иза, я нехаш дӀакхуьйсучехь хуьлу иза, я кешнийн кертахь хуьлу, я мусор дӀакхуьйсучехь хуьлу, боьха хӀумаш дӀакхийсинчехь хуьлу. رائحته خبيثة. Цунна тӀера хьаоьхуш волу боьха хьожа. لا يتطهر الطهارة الشرعية ولا يتنظف. ШарӀо е бохуш йолу цӀанво ца йо цо, лийчар тӀедоьжча лийча а ца луьйчу, ламаз карара даьлча ламаз ца оьцу цо, ولا يتنظف, вуьшта цӀена а ца лело. الساحر بائس في الحياة. И бозбуунча дахарехь ирс дайна стаг ву. لا ينام في الليل قريرا. Дог паргӀат долуш, ойла паргӀат йолуш, буьйсанна дӀавуьжуш вац и. ولا يستيقظ في النهار سعيدا. Дийнахь ирсе а волуш, самаволуш вац и. بل يحيي ليله بالأبخرة والأوراد الشيطانية والتمتمات الشركية في أماكن مظلمة. Муххал а, ерриге шен буьйса дӀахьо цо, цхьацца кӀурш догӀуш, Ӏаьнаш йогӀуш, тӀаккха шайтӀан дешнаш дац, уьш олуш, тӀаккха цхьацца гӀам-гӀим юкъахь ширкаш долу дешнаш олуш, гӀам-гӀим деш, иштта хенаш дӀахьо цо буьйсанна боданашкахь. ثم ينام في النهار كئيبا. ТӀаккха дийнахь гӀайгӀане а волуш, сингаттаме а волуш наб йо цо. هذه حال الساحر المريد. И ду хьуна оцу боьхачу бозбуунчийн хьал, оцу вочу бозбуунчийн хьал и ду хьуна. وما ربك بظلام للعبيد. Хьан Дела вац хьуна цхьана а лайна зулам деш я цхьана а лайна харцо еш, хьан Дела вац хьуна. وقال سبحانه, сийлахьчу АллахӀа кхечу аятехь боху: فأما الذين كفروا, керстанал динарш буй, فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة. Ша царна Ӏазап лур ма ду, чӀогӀа Ӏазап, дуьнен чохь, эхартахь, وما لهم من ناصرين, я царна гӀоьнчий хир ма бац. Хьаял, فأما الذين كفروا боху, керстанал динчарна боху, керстанал динчарна луш ду Дала Ӏазап, цара шайн керстанал хаьржина дела. АллахӀ вац царна зулам деш верг, уьш шаьш бу керстанал динарш. وكل عمل يعمله الساحر, оцу бозбуунчо муьлхха а лелош долу хӀума дуй, нахана зулам дан, бохам бан, зе дан, يعود وباله عليه. Цо лелийна долчу хӀуманна бохам, сингаттам цуьнга шега юхабоьрзуш бу хьуна. وعلى من طلب منه السحر, иштта и сихьр де аьлла цунна тӀевеана волу стаг вуй, стаг велахь, зуда елахь, цуьнга юхабоьрзуш бу хьуна и бохам. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Вон мекарло юй лелош йолу, иза и лелочарех йоьдуш ю. Вон мекарло, вон хӀилла, оцу юкъадогӀуш сихьр дар ду, иза и лелош болчарех йоьдуш ю. والساحر أينما ولى وجهه, и бозбуунча, и сихьр лелош верг, и миччахьа агӀор и водарх, مكتوب عليه الشقاء والخسران, цунах къаьстар доцуш, даимна а цунна тӀедоьжна лаьтташ ю хьуна и декъазалла а, и эшам. قال سبحانه, хӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла ма ду: ولا يفلح الساحر حيث أتى. И миччахьа метте водарх бозбуунча декъала хир вац, цуьнан кхиам хир бац, цуьнан аьтто хир бац. قال القرطبي رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Къуртубис боху, ай, оцу аятан маьӀна хӀун ду аьлча, لا يفوز, я декъала хир вац иза, ولا ينجو, я кӀелхьара а вер вац и бохург ду иза, حيث أتى من الأرض, муьлхха метте хьо лаьтта тӀехь дӀаводарх. وأعمال الساحر كلها حابطة عند الله. Сихьр деш волу стаго мел еш йолу Ӏамал-Ӏибадат доьхна лоруш ду хьуна АллахӀан гергахь. ХӀунда? لكفره بالله. И сихьр дар бахьана долуш цо керстанал дина дела. قال سبحانه, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь боху: ولقد أوحي إليك, хьоьга а хаам бина хьуна, хӀай Мухьаммад, وإلى الذين من قبلك, хьол хьалха хиллачу элчанашка а хаам бинера хьуна, لئن أشركت, нагахь санна ахь ширк дахь, Делаца накъост вахь, ليحبطن عملك, билггал хьан ерг Ӏамалш йогӀур ма ю, ولتكونن من الخاسرين, хьо билггал дакъаза болчарех хир ма ву. Цундела сахьир вуй, бозбуунча, иза керстанал дина стаг ву, ширкаш деш стаг ву, цо Ӏамал йичи, цо йина йолу Ӏамал йоьхна хуьлуш ю. فماذا يرجو من يأتي إليه؟ ТӀаккха цунна тӀе оьхуш верг, оцу бозбуунчалла лелочунна тӀедогӀуш долу адамаш дац? Уьш стенга сатуьйсуш, мича дикане сатуьйсуш оьхуш бу техьа цунна тӀе, وهو موعود بالنار, Дала и бозбуунчалла лелош верг жоьжахати чу гӀур волуш ву аьлла хилча. И сихьр деш волу стаг, и жоьжахати гӀур волуш ву аьлла хилча, цуьнгара мича дикане сатуьйсуш оьху техьа цунна тӀе нах? ومن يطمع في تحقيق مآربه عنده. Шен сатийсамаш, шен лаамаш цунна тӀе а оьхуш, кхочушбаре са муха туьйсу техьа, وهو أحقر عباد الله. И бозбуунчалла лелош верг, и сихьр деш верг, АллахӀан лайшна юкъера уггаре сийсазниг хилча. КхидӀа. ماذا يستفيد الساحر من السحر؟ И сихьр лелош волчун болуш болу пайда хӀун бу цо и сихьр дича? Мича пайдан тӀехь ваьлла лелаш ву иза? Мича дикан тӀехь ваьлла лелаш ву иза? يفعل الساحر السحر طلبا لرفعة مزيفة. Бозбуунчалла лелош волчо и бозбуунчалла леладо, фальшивый йолу лакхе яккха гӀерташ хӀокху дуьнен чохь. Харцахьа йолу лакхе юй, сийлалла яккха гӀерташ шена. يعوض بها نقص نفسه. Шен син эшаме хилар меттахӀотто гӀерташ. Цуьнан са эшаме ду, и меттахӀотто гӀерташ ву иза. لإهانة الشيطان له, хӀунда аьлча шайтӀано сийсазвина ма ву иза. قال شيخ الإسلام رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Шайхул-Ислам Ибн Таймис боху: تجد الذين يدخلون في السحر. Хьуна го-кх и сихьр лелорна юкъабевлларш, ودعوة الكواكب, седарчашка кхойкхуш берш и сихьр дархьама, وتسبيحاتها، فيخاطبونها, оцу седарчашна тасбихьаш деш, цаьрга къамелаш деш, يسجدون لها, царна сужудаш деш. إنما مطلوب أحدهم المال والرئاسة. Церан кхин Ӏалашо яц хьуна оцу лелош долчу оцу хӀумангахь, дуьнен чохь цхьана дарже кхача гӀертар бен, цхьана лакхене кхача гӀертар бен, дуьненан даьхни дуй и гулдар бен. ولا يحصل له إلا ما يضره ولا ينفعه. Цо и мел дукха леладарх цунна гул лаалур ма дац, я хир ма дац, цунна зенехь дерг бен, цунна пайда бахьар боцург бен. كما يدل عليه استقراء أحوال العالم. ХӀокху дерриге дуьнен чохь и бозбуунчалла лелош болчу нехан хьал теллича, билгалдаьлча и гойтуш ма-хиллара. Цхьана а дикане ца кхочу и сихьр лелош берш. ويسحر الساحر ويقع في الشرك. Бозбуунчалла дечо и сихьр да дой, ширк до цо. Хьажал, ويسحر الساحر. И бозбуунчалла лелочо бозбуунчалла леладо, ويقع في الشرك, и лелочу хенахь ширк до цо. ХӀунда деш ду цо и? طمعا في المال. Дуьненан даьхни дац, цуьнга сатуьйсуш лелош ду цо и. فإن فرعون لما طلب من السحرة أن يواجهوا موسى عليه السلام بالسحر. ХӀунда аьлча масал дохуна хӀокхо хьадалош дерг. ФирӀавн вацара, цо шен бозбуунчаш буй, шайн колдунаш, цаьрга шайн сихьраца Мусана дуьхьал къовсало аьллачу хенахь, хӀун дехна цара ФирӀавне? طلبوا منه مالا. Даьхни дехна цара ФирӀавне. Тхо толахь тхуна хӀун лур ю ахь аьлла, даьхни дехна цара. قال الله إخبارا عن السحرة أنهم قالوا, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь дийцина-кх вайна цара аьлларг хӀун дара: أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين, аьлла цара. Тхуна мах лур буй, тхуна дуьненан даьхни лур дуй, тхуна совгӀат лур дуй аьлла цара, нагахь санна тхо толахь, оха Муса эшавахь. Аш-Шуӏара цӀе йолу сурат чуьра 41-гӀа аят ду иза. فوعدهم فرعون بالمال. ТӀаккха ФирӀавна ша царна дуьненан даьхни лур ду аьлла. Аша Муса эша а вахь, цунна тӀехь толам баккхахь, ша шуна дуьненан даьхни лур ду аьлла. ووعدهم أيضا بأن يقربهم إليه. Цул совнах ФирӀавн вуй, цо царна дош делла, ша уьш шена улле озор бу аьлла. Шена улле накъостех хир бу уьш аьлла. لأن السحرة يحبون المال والظهور. ХӀунда аьлча и бозбуунчалла лелош болу нах бац, уьш дуьненан даьхни дезаш бу, даимна массо а заман чохь, иштта лакхе езаш бу. ويعمل الساحر السحر. И бозбуунчалла лелош волу стаг кхидӀа шен сихьранаш деш дӀавоьду. ХӀунда воьду? لعلمه أنه أصبح عبدا للشيطان. Шена хаьаш долу дела, ша шайтӀан лай хилла дӀахӀоьттина. Цунна хаьаш ду ша шайтӀан лай вуй. И шайтӀан лай хилчий бен, шайтӀано цунна оцу тӀехь аьтту бина а бац. وأن الشيطان قد أضر به كثيرا. Цунна шена а хаьа, шайтӀано шена зе динай. وأفسد عليه مصالح عديدة نافعة. ШайтӀано цунна хӀокху дуьнен чуьра дуккха а пайде хӀумаш дац, доха а дина, хӀаллакдина дӀадаьхна. ТӀаккха хӀун деш ву иза? Шена зе хилла цунна, шена бохам хилла цунна, шен дахар дакъаздаьлла цунна, فيسعى جاهدا للإضرار بغيره. ТӀаккха иза шен ницкъ ма-кхоччу къахьоьгуш ву хӀинца кхечунна зе дан гӀерташ. ШайтӀано цунна дина зе, цо бахьанаш а лелийна, шен зе дийр долу агӀо а лелийна, шайтӀано цунна дина зе, хӀинца иза нахана зенаш деш ву. ШайтӀан лай ма ву иза. قال شيخ الإسلام رحمه الله. АллахӀа къинхетам бойла цунах, Шайхул-Ислам аьлла: والشيطان هو نفسه خبيث. ШайтӀа шен са боьха долуш хӀума ю. ШайтӀан са дуй, и боьха ду. فإذا تقرب صاحب العزائم والأقسام وكتب الروحانيات السحرية. ТӀаккха сихьр деш, жайнаш дохуш берш, сихьраш деш, хӀумаш яздеш берш, кхиболу и сихьр деш долу тептарш дац, царна тӀе а хьоьжуш сихьраш деш болу нах бац, уьш а оцу шайтӀан герга бахча. وأمثال ذلك إليهم بما يحبونه من الكفر والشرك. Цара шайтӀа санна долу шайн гергарло тодича, оцу шайтӀан дукха дезаш долу керстаналла а деш, оцу шайтӀан дукха дезаш долу ширк деш, цара шайтӀанца юкъаметтиг тойича, صار ذلك كالرشوة والبرطيل لهم. ТӀаккха иза хьанах тера хуьлуш ду хьуна аьлча, оцу шайтӀан луш взятка санна хуьлу и. Мегаш дуй? ШайтӀан луш йолу взятка санна, яъни цара шайтӀане луш йолу взятка куфралла доккху цара. Оцу шайтӀане шайна гӀо дайта. Ширк доккху цара, шайтӀане шайна гӀо дайта. Цхьана Ӏедалехь цхьа хьаькам хилча, цунна тӀе а вуьйда, стага ахча лой шен гӀуллакх дайта. Оцу кепара и шайтӀа шайна гӀо дан реза хилийта куфр до цара, ширк до цара. فيقضون بعض أغراضه. ТӀаккха оцу шайтӀанаша оцу нехан цхьадолу хьашташ кхочушдо. كمن يعطي غيره مالا. ХӀинца и стенах тера хӀума ду хьуна аьлча, масала, цхьана стага кхечу стагана даьхни ло-кх, ليقتل له من يريد قتله. Масала, шена вен лууш верг ве олий. Цхьамма цхьана стаге даьхни дели, и до хьенех вехьа аьлла. Цунах тера ду иза. ХӀокху шайтӀанна хьалха керстаналла до цо, ширк до цо, оцу шайтӀаниг до цхьанна зе дайтархьама. أو يعينه على فاحشة. Масала, цхьанна ахча дели цо, хӀун аьлла делла? Шега ирча хӀума дойтург. Ахча делла цо цунна. أو ينال معه فاحشة. Я цуьнца цхьаьна цхьа вон хӀума лело. Ахча хӀун дан делла цо? Вон хӀума лело, хьарам долу хӀума лело делла ду-кх. ТӀаккха шайтӀан луш ерг хӀун ю? Ахча дац шайтӀан луш ерг. Ахчан шайтӀан луш ерг куфралла ду. Оцу стага деш, ширк ду цо деш. جزاء الساحر. Бозбуунчалла лелош волу стагана бохуш болу бекхам. ШариӀатехь хӀун бекхам боху цунна? لتفاقم خطر السحرة, и бозбуунчалла лелочеран кхерам боккха болу дела, على الأفراد, массо а нахана а, والمجتمعات, обществош ю царна а, юкъараллашна а, нахана а, адамашна а, оцу бозбуунчашкара, бозбуунчаш лелош долу и сихьр дуй, цуьнан и кхерам боккха болу дела, جاء حكمهم بقطع أعناقهم, шариӀатехь церан хьокъехь хьукам ду, берш тӀера тасае церан кортош дӀадахийта аьлла. Церан кортош даха аьлла. ХӀунда дохуш ду церан кортош? Дера ду, ليسلم المجتمع من شرورهم. Цаьргара хуьлуш долчу оцу вонех, зенех общество юй, юкъаралла юй, адамаш дуй, уьш кӀелхьардовлийта. فعن بجالة بن عبدة رحمه الله أنه قال. Бажала бин Ӏабадас, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى عماله. Ӏумар ибн ал-Хаттаба, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ша коьрте хӀиттийна болу нах буй, тайп-тайпана оцу районашкахь, областашкахь, вилаяташкахь, оцу халифата территори тӀехь дӀахӀиттийна болу нах буй, цаьрга кехат яздина-кх: أن اقتلوا كل ساحر وساحرة, хӀора сихьр лелош волу стаг а, сихьр лелош йолу зуда а де-де дӀадаккха аьлла. رواه البيهقي في السنن الكبرى. И хьадис имам Байхьакъи вуй, цо далийна шен Ас-Сунанул Кубра цӀе йолу жайнахь. وصح عن حفصة رضي الله عنها. Иштта бух цӀена болуш хаам бу вайн схьабеана, Хьафса юй, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أنها أمرت, цо омра динера аьлла, بقتل جارية لها سحرتها, шена сихьр дина йолу шен лай е аьлла. Шена сихьр дина йолу шен лай е аьлла. فقتلت, иза йийна. رواه مالك في الموطأ. И хьадис имам Малика шен Муваттаъ цӀе йолу жайнахь далийна. وهذا جزاء من كفر بالله, и бу-кх бекхам АллахӀаца керстаналла динчун. وآذى عباد الله في الدنيا, дуьнен чохь АллахӀан лайшна зенаш деш волчун бохуш болу бекхам и бу-кх. وأما جزاؤه في الآخرة, ткъа эхартахь цунна хир болу бекхам амма, فكما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара ду: ولقد علموا, царна хууш ма дара, царна девзаш ма дара, لمن اشتراه, и сихьр лелийнарг вуй, ما له في الآخرة من خلاق, цунна эхартахь цхьа а дикан дакъа ца хилар, цхьа а дикан дакъа дац цунна. Ай, вуьшта аьлча, ليس له في الآخرة من حظ ولا نصيب. Эхартахь цхьа а дикан дакъа хир долуш, цхьа а дика болх хир болуш бац цунна. Эхартахь цуьнга хьоьжуш Ӏаш цхьа а дика хӀума дац-кх. بل مأواه النار, муххал а цуьнан верза меттиг а жоьжахати цӀе хир ю. ХӀокху тӀехь вай таханлера дарс дерзадо. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.